Selamat malam manusia, manusia lemah yang kalau habis paket ngemis hotspot. Kalian keren. Kenalan, namo den Jojon. Den tingga di Puncak Laras, tapeknyo di rumah. Rumah den sabalah rumah tetangga, begitu pun rumah tetangga. Kecek kawan-kawan den, den gagah, ganteng. Iyo, den ganteng. Tapi kalau alah mantraktirnyo makan bakso. Tapi serius, den memang gagah. Den mempunyai mantan duo ekor. PDKT 2 tahun, jadian cuma 1 hari. Mantap nak? Kampuang halaman iyolah di mano tampek kalian, saya, dan kita dilahirkan. Karena kita mamalia, bukan diteteskan. Aden ko paliang suko bana pulang kampuang. Karena kampuang den tu mewah, mepet sawah. Urang-urang di kampuang tu elok-elok. Di kampuang den tu urangnyo elok-elok. Di kampuang, den pernah diagiah bakso satu mangkok, tapi bayia surang. Hebat dak kampuang den? Dak taragak kalian nak pai ka kampuang den? Kampuang den tu anti bana namonyo kekerasan. Saking antinyo den samo kekerasan, ado pernah ibu-ibu mambayia kasua jo lidi, den pisahan lidi samo kasuanyo tu. Betu bana den kalau ndak nio kekerasan tu. Oh iyo, aden ko anak rantau. Satiok anak rantau ko, tiok taun pasti nio pulang kampuang. Kecuali Bang Toyik, alah tigo kali puaso, tigo kali rayo, indak baliak-baliak lah, indak taragaknyo jo mandeh lah. Sabananyo Bang Toyik tu lai nio pulang kampuang, tapi nyo lupo kampuangnyo tu halaman bara. Jujur se, kampuang den tu jalannyo ketek, saking keteknyo lah banyak lo yang rusak-rusak. Kampuang den tu udaronyo dingin, tanahnyo juo subur. Saking suburnyo, cabe-cabean samo terong-terongan tumbuah subur di sana. Di kampuang den tu beda nah samo kampuang urang lain. Kalau di kampuang urang lain tu, tamu tu wajib lapor 1 kali 24 jam. Tapi, kalau di kampuang den, tamu tu 1 jam harus lapor 24 kali. Keren dak? Saking sukonyo den samo nonton kebakaran tu, aden dak pernah ketinggalan kalau ado kebakaran di kampuang den tu. Iko se den baru pulang nonton kebakaran tu. Habis kebakarannyo ndak sero doh, 10 buah rumah. Pengalaman den nonton kebakaran tu alah banyak. Dari kebakaran rumah, kandang kabau, kandang jawi, sampai urang kebakaran jangguiknyo lah ado den nonton. Waktu aden nonton kebakaran tu, den bawa lapiak dan bawa roti. Apo lai apinyo tu samakin gadang, samakin sero.